Target nga makabante di 3-1 na kartada ti San Miguel Beer kontra Token Tech iti Game 4 iti PBA Season 50 Philippine Cup Best of 7 Final Series Inton Rabii Mall of Asia Arena. Igem ti 2-1 na kartada agagem ti San Miguel ang makasiday iti may salayang addang tatong mabaligyan iti panang depensa na iti titulo iton oras tela 7:30 inton Rabii bayat agandaten met ti Tropang Giga ang makatabla tapno ang talinaed iti namnama ang makasubot iti Birmen. Sakbay iti ayam may award the best player of the conference nga posible nga may bulsa ni PBA MVP Junmar Fajardo iti may kasangapulo ket talo agundaway kadwan iti PBA history. No manabante ti SMB sa napakampante ni Coach Leo Austria nga ekspektaren iti posible makasubot ti team ni Coach Chat Reyes tapno mayatid dagpay iti serye. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tata IFM.